Ngapo, At, kau, At? Ujan-ujanan, awak lah tuo bangko. Kan soal ujan-ujanan, Bang. Aku ni habis keno ghosting oleh cewek aku, Bang. Dio tibo-tibo ngilang. Eh, ado di IG lagi jalan samo cowok lain, Bang. Pergi ke Ampera, ke BKB. Ah, pergi-pergi dio kurang ajar nian, Bang. Hei, At, wae-wae mak itu kau nak purik, At. Kau cari cewek lain. Kau ajak dio virtual rally Pertamina Enduro Matic V Challenge. Hadiahnyo besak, dindoku. Juara satu be 7,5 juta. Dan juara-juara lainnyo jutaan. Wih, Bang, mak mano caronyo, Bang? Caronyo kau cari tahu di akun Instagram @pertaminaLup2. Nah, motor kau ni kan Matic 150 cc. Iyo. Wajib pake Pertamina Enduro Matic V untuk Matic 150 cc ke atas. Untuk aku, eh? Ya sudah, ambek lah. Pake kena di motor ini, eh. Jangan kau jual lagi. Makasih, Bang. Iya. 사랑 때문에 나는 살 수 있어. 사랑 때문에 나는 살 수 있어. Ngapo pula ujan-ujanan, Kak? Aduh, gara-gara melok Ibu At gaya-gaya K-pop kemarin, ah, lagi masuk angin. Tuh, udah modal ini.